Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут Абилимпикс чемпионат иртрӗ. Унта инвалидсем тата сывлӑхӗ хавшак ҫамрӑксем тӗрлӗ ӑсталӑхра тупӑшрӗҫ. Пурӗ 13 енпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерессинче виҫӗ ушкӑн тупӑшрӗ. Кашнинче икшер студент. Вӗсем Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче апатлану технологийӗн тата коммерци, ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрринчи технологи техникумӗсенче вӗренеҫҫӗ. Пӗрин пылак десерт хатӗрлемелле, теприн салат. Экспертсем поварпа кондитер ӗҫӗн кашни тапхӑрне сӑнарӗҫ. Ҫакна хутшӑнакансен пултаруллӑ пулмалла, лайӑх тутлӑ пӗҫермелле, таса, гигиена соблюдать тумалла. Дизайн уйрӑмӗнче улттӑн пулчӗҫ. Вӗсем хӑйсене килӗшекен юмах суйласа илчӗҫ. Театр валли сцена илемлетрӗҫ. Кашнинех ал айӗнче тӗрлӗ тӗслӗ хутсем, фломастер-кӑранташ, клей тата ытти хатӗр пулчӗҫ. Сергей Ученов Салтан патша вырӑс халӑх юмахне суйласа илчӗ. Хӑйне ӗҫлеме йывӑр пулнине пытармарӗ вӑл. Тӗрӗҫсенчен ӗҫе чи малтан Катя Дренина вӗҫлерӗ. Чемпионатри хӑнӑхтару хӑйӗншӗн ҫӑмӑл пулнине пӗлтерчӗ хӗр. Тӗп хулари пӗрремӗш шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Саша Родионов та хӗрсене ӑнланать. Вӑл та алла йӗппе ҫип тытса илемлӗх ӑсталама кӑмӑллать. Каччӑ сулахайпа ӗҫлет. Лариса Федотова пиллӗкмӗш класранпах тӗрлет. Конкурса хӑй ҫӗнтерессе шанса килнӗ. Тӗрлес килсен чӑтӑмлӑх пулмалла. Чӗнтӗр йӗппипе ҫыхас тупӑшу та ҫивӗч иртрӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Йӗпреҫри шкул-интернатра вӗренекен Алексей Новиков ӗҫе пуринчен малтан вӗҫлерӗ. Вӑл кӑҫал кӑна ҫыхма пуҫланӑ, апла пулин те опытлисенчен нимрен те кая мар. Вӑйӑра эп хамӑн вӑййа тӗрӗслетӗп. Ҫӗнтерме шанатӑн-и? Шанатӑп. Кашни ӗҫе опытлӑ экспертсем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем тирпейлӗхпе хӑвӑртлӑха тата хӑйнеевӗрлӗхе шута илчӗҫ. Тӗрӗс ҫыхнине кашнин петлин хӑй вӑхӑтӗнче вырӑнче пулмалла. Мӗннисен мӗнлерех юлашки ретне ҫыхнине пӑхатпӑр. Обвязка тетпӗр эпир ӑна, вӑл питӗ нумай балл парать, 15 балл. Унтан пӑхатпӑр илемлетнине. Кам мӗнле илемлетет. Кунта ӗнтӗ вӗсен хӑйсен фантазийӗ тетпӗр. Хӑшӗсем чечек тӑваҫҫӗ, хӑшӗсем вишенка тӑваҫҫӗ. Республикӑра малти вырӑна тухнисем пиллӗкмӗш наци чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл Мускавра чӳк уйӑхӗнче пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.